Palun kujutle sellist olukorda, et sa istud autoroolis. Sa sõidad selle autoroolis sinu oma isiklik auto või mingisugune muu auto, vahet pole, aga sa sõidad mööda linna, mööda oma enda tuttavat linna. Ja liiklus on selline, noh, nagu linnas ikka, natukene nagu närviline ja... Ja siis on selline lugu, et tuleb sinul parasjagu foori roheline tuli, sõidad sina rahulikult selle rohelise tulega, hakkad siis üle ristmiku sõidma ja äkki keerab sulle keegi lihtsalt tee peale ette. Kuigi temal oli ilmselgelt fooris juba punane tuli, sinul oli roheline ja ta lihtsalt keerab sulle ette, sa paned blokki, sa paned pidurit. Sa istud seal roolis ja nüüd ma tahan, et sa tooksid tähelepanu oma kujutluses enda sisse, mis tunne sul on. Mida sa mõtled? Mis on esimene mõte, mis su peast läbi käib? Mis on esimene tunne, mida sa tunned, kui sa seda mõtet mõtled ja kui sa selles olukorras kujuteldavalt oled? Ja nüüd, kui sa seda kõike kujutled, mis mõte sul esimesena tuli, mis tunned see sinust tekitas, siis ma palun, et sa nüüd korraks skaneeriksid läbi oma keha ja kujutle nüüd seal roolis istudes, kujutle nüüd oma keha, aga mida su keha teeb? Mida sa oma kehas tunned? Kas sa tunned oma kõhus midagi? Kas kehas midagi tõmbub pingesse või lõdvestub väga mõnusalt sellel hetkel? Kas su peas toimub midagi? Lihtsalt kujutle seda ka, mis su keha siis teeb. Okei. Väga hea, aitäh. Ja nüüd ole hea. Kui oluline on just selle juhtimissüsteemi välja ehitamine, just nimelt nende protsesside ja just nimelt selle kommunikatsiooni ja suhtluskeele arusaamiseks ja sellega toimetulekuks. Keha võrdlus autoga. Ma olen tihti ka oma erinevates töötubades, loengutes ja kokkusaamistes ka inimestega, oma poolalistega rääkides, siis oleme tihti oma jutuajamistes jõudnud sinna, kus nad on öelnud, et jah, muidugi. Aga tuleks veel see manuaal meile ka kaasa antud sünni hetkel, et muud kui aga lappad lehte on ju ja vaatad, aha, viha, raev ja negatiivsed tunded, nii, siis tuleb ajutada nukku see. Aga manuaali ei ole. Ja teine kord jälle, ma olen tihti küsinud ka vastu inimese käest, palju sa seadmete manuale loed? Et mõne asja olen ka tuksi keerad, seepärast, et proovin mõnda nuppu ja no ta peaks ju nagu intuitiivselt olema juhitav, aga teine kord ei saa aru, mis see masin tahab. No jah, et siis pärast ka kuhugi see kasutusjuhend ka ja siis netis tõmbad ja seal on nii aru saamatud kirjas. Ja see on siis lihtsale masinale. Eks ju, no näiteks pesumasina oma. Ma nüüd proovi inimkehale, sellele, mitte ainult inimkehale, sellele üksusele, inimene plus tema keha, proovi sellele manuaal kirjutada. Ma ei kujuta ette. Ja selles suhtes me oleme selles mõttes õnnelikud olendid siin maailmakeral, et meil on kaasa pandud, miks see pea on sündides nii suur, meil ongi kaasa pandud intuitiivne juhtimissüsteem. Ja võt just nimelt intuitsioon ehk tunde on need, mida sa elu jooksul... Kas ma treeni lähen? Ei, ma ei jõua, mul on nii kiire. Kas ma joogaten? Ei, mul ei ole aega selleks. Mille peale su aeg läheb? Mis elus oluline on? Ja siin on nagu see challenge või see koht, et kui inimesed ütlevad, et mulle ei ole aega, siis ma tahaks alati öelda, et ole hea, formuleeri see lause ümber. Aega on kõigil sama palju, 24/7. Ütle siis otsa, et see ei ole minu jaoks prioriteet. Sellepärast, et muudeks asjadeks sul on ju aega. Nendeks asjadeks, millega sa endale selle hunniku stressi tekitad. Nendeks asjadeks, mis ei luba isegi mitte jalutama või trenni minna. Nendeks asjadeks ju on aega, on ju.
Ja miks see ka kõik tuleb, on see, et me ei oska oma kehagi kuulata, me kuulame teda siis, kui midagi on korrast ära, siis me lähme arsti juurde, et vaadata, et mis siis nüüd füüsiliselt lahti on või kas äkki saaks mingit rohtu peale, aga tundeid me oskame veel vähem kuulata. Ja nüüd, kui me tundeid kuulata ei oska, siis slaidid. Nüüd, kui me tundeid kuulata ei oska, me sõidame oma tunnetest üle. Et ma saan aru küll, et ma vajan praegu midagi muud. Ma saan aru küll, et ma tegelikult ei tunne ennast selles olukorras hästi. Ma saan aru küll, et ma tegelikult vajan puhkust ja aega. Aga ma ei kuula seda tunnet. Siis ühel hetkel hakkab keha märku andma, sest me võime siin endale valetada, me võime siin igasuguseid asju kokku rääkida, me võime siin eitada, ratsionaliseerida, me võime endale siin rääkida lugu, et oo, ma teen selle aja ära, küll ma siis puhkan. Või et oo, ma tegelikult see ei ole nii hull. Et tegelikult ma tunnen küll, ma liialdan, mu tunne on liialdatud. Tegelikult kellelgi on ju hullem näiteks, on ju. Me võime omale selliseid lugusid rääkida ja teha asju ja hoida ennast oma elus sellises keskkonnas, nii vaimses kui füüsilises, mis meid ei toeta, mis käib meie tunnetele ja südame häälele vastu. Aga siis tulebki mängu see koht, et aga keha ei valeta. Ja keha hakkab sulle siis sellest märku andma. Sellepärast, et need tunded, peavad kuhugi minema, nad peavad kusagil oma väljundi leidma. Ja siis me avastamegi teinekord, et meil on võibolla tekkinud pinged näiteks, mis on hästi tüüpiline asi, pinged siin turjas, apaluude vahel, õlgadel. Kui ma hakkan inimesega teraapiaruumis rääkima ja ma küsin ta käest sellise küsimuse, et mis koormat sa kannad? Et kui me nüüd räägime sellest, et inimesel on pidevalt, et oi, ma olen ikka nii jõuetu ja siis mul on ikkagi kogu aeg need peavalud ja siis on mul need migreeniood ja tead, ma tunnen kogu aeg, siis ma olen ka ärritunud. Ja tead, ma lähen nii kergesti põlema ja mulle meeldib inimesel alati näidata ühte pilti. Noh, mul alati ei ole sellist slaidiprogrammi käepärast, aga siis ma kasutan multifilmina lihtsalt ise ennast. Ja küsin, et kuule, palju sa selles va nutiseadmestikus päeval nagu istud? Või ka üldse arvutite taga? Ai, aga mul ongi selline töö, tead, ma olen raamatupidaja. No noorem inimene tunnistab ausalt üles, et ikka pool päeva istub seal ilusasti sotsmeedias. Ja siis ma tegin talle selgeks, et vaata, kui meil on ette nähtud looduse poolt, et me oleme suht sirgelt kõndijad, siis meie kalle on suht niukene 0 kraadi nii enam vähem ja kannatab ära selle raske pea, mis on kuni 5 kilo raske ainult. Et see on nagu normaalne koormus plus atmosfäärirõhk ja seda suudab siis keha ilusesti ära kompenseerida. Nüüd võtame käte telefoni. Jep. Ja läheb see kaldenurk aina suuremaks. Ja veel suuremaks. Ja kusagil selle 60 graadi üles, no kas keegi tunneb ära, kui on nüüd pisikene meil telefonis, siis mitte midagi ei näe. Ja pool tundi ollakse, mis pool tundi? Tund aega ollakse selles asendis, siis see surve on juba 27 kilo. Aga ma näitan paremat pilti. Mul on veel üks hea pilt varus. Ja vaata, kui see kaldenurk läheb üle 75 graadi, mis siis juhtub? Vaat siis juhtubki see, et see kott läheb katki. Ehk siis see pea kukub lihtsalt küljest ära. Ta enam ei kannata seda koormust välja. Mis seos on siin ärrituvusel? Väga otsene seos. Kui aju ei saa piisavalt hapniku, sellepärast, et selle kalde nurga juures see vereringe, vaata näiteks juba ka siin selle 45 graadi juures, see pereringe, see pea verevarustus on juba niivõrd häiritud, et su pea lihtsalt füüsiliselt tõstab alarmi ja ütleb, kuule, see, et ma ei saa niimoodi tööd teha, mul on igale rakukesele vaja hapniku, palun tee midagi. Aga sina dekodeerid ära, et ei tea, mind on vist keegi töö juures ära kaetanud. Mul on ikka kogu aeg sellise paanika ja selline häire
ja selline ärevus hoob peal ja siis minnakse ja otsitakse endale miskit igapäeva maagiast ja arvatakse, et sellega võib abi saada. Võib-olla tõstaks, on igasugused seal.